atraso muy preocupante en relación a este programa. Si bien es cierto, tuvimos la emergencia sanitaria, pero eso se debió haber previsto por los funcionarios, por los funcionarios federales, y no lo tuvieron. Lamentablemente, de los cerca de 15,000 proyectos que ingresaron, están usando los 5,000. Actualmente han subido ellos o están empezando a calificar 5,000. Es un atraso muy preocupante de que los recursos no se lleguen a ejercer, no obstante que ya ampliaron la posibilidad de seguir calificando hasta el 27 de junio, estos últimos días de junio, pero sin duda alguna esto nos va a preocupar. Otra situación alarmante es esa facultad discrecional que están teniendo los funcionarios federales, fundamentalmente, de hacer a un lado o de cancelar o de negar algunos proyectos que con mucho sacrificio, con mucho esfuerzo, los compañeros productores y los técnicos trabajaron para su elaboración. Nosotros, como organización campesina, vamos a estar insistiendo en que se haga este trabajo con una gran sensibilidad, a efecto de que se califique de una manera muy sensible, apegados al sentido social de estos proyectos, que tienen como fin apoyar a los pequeños productores que más tienen. Hemos tenido reuniones con ellos, hemos conseguido ya que nos permitan tener un testigo por parte de todas las organizaciones campesinas que integran el CAP, así como de la CNC, un testigo que participe en las comisiones que califican estos proyectos. No pretendemos ni sustituir a la autoridad, no pretendemos ser juez ni parte, no pretendemos bloquear esa calificación, pero sí ser testigos de que se haga con gran sensibilidad. El día de ayer conseguimos ese acuerdo. Ayer se firmó y quedó de que sería un representante por cada organización campesina de las 9 organizaciones que integran el CAP. Por supuesto, la CNC tendrá su representante, y en ese sentido estaremos viendo, y permitirá para que estemos tranquilos de que se van a hacer bien las cosas, porque sí tenemos sospechas muy preocupantes en ese sentido. Va lento la calificación. Yo creo que a las autoridades están apostándole porque se nos ganen los tiempos electorales y no ejercer esos recursos que mucha falta le hacen al campo hidalguense. Y bueno, una de las situaciones también que es muy grave de la cuestión electoral también sería de que dieron un precio y el precio se respeta cierto tiempo, pero no más. A lo mejor cuando ya lleguen, pues ya no. Como nos pasó hace un año, y ahora en esta situación que vivimos de crisis financiera, pues se está marcando, los precios están cada día subiendo, y los proyectos fueron calificados y fueron presupuestados con un recurso, claro. Y en los 2 o 3 meses que nos atrasen, o el tiempo que nos atrasen, ya va a significar pues, carestía, y no nos va a alcanzar para llevar a cabo ese proyecto. Y después vienen los problemas. En ese sentido, hemos pedido a los funcionarios que sean prácticos y que sean a tiempo el bajar esos recursos. Muy bien. Por otro lado, la situación de la leche, ¿cómo está? Los ganaderos pues han hecho manifestaciones, han tirado leche, han sacrificado animales porque consideran injustos los precios que les pagan a ellos en comparación a la que traen, por ejemplo, que llega aquí de importación. Ahora, lejos de tener una respuesta favorable, que pasa todo lo contrario. Ellos solicitaron, en un principio estaba pagando el litro de leche a 4 pesos con 20 centavos a los productores nacionales. Y ellos pedían un aumento del 30%. Y la posibilidad de conseguir colocar 2.5 millones de toneladas de leche, de litros de leche, para poder comercializarlos. En ese sentido, ahora les anuncian de que les van a disminuir, no aumentarles, de 4.20 a 3.90. Y eso es algo que pone en gran riesgo a los más de 200,000 productores que tiene todo nuestro país, y por supuesto que ahí van productores de hidalguenses, de la región de Tizayuca, de la región de Tulancingo, que nos preocupa mucho en este sentido. Yo, como dirigente de la CNC en Hidalgo, hago un llamado a las autoridades federales, a Liconza, que pudieran hacer a un lado esos 3 litros de leche que pagan de leche en polvo a 6 pesos con 80 centavos, y es una gran diferencia de lo que está pagando a los productores mexicanos, 4.20. Yo creo que deben de lograr que se logre comercializar esas toneladas de litros que se están produciendo y que se están echando a perder y que se están tirando, y apostarle más al producto, a los productores nacionales. Si no, condenaremos a la desaparición
o a que cada día vaya disminuyendo esos compañeros que se dedican a producir leche a los productores en todo nuestro país y en el estado de Hidalgo. Muy bien, pues muy grave, ¿verdad?, esta situación. Pero bueno, por otro lado también, pues como suplente de una diputación plurinominal, sin embargo, ¿cómo está trabajando la CNC con el partido y todo? Bueno, nuestra organización está sumada al 100% con nuestros candidatos, con nuestros abanderados a todos los distritos electorales federales, algunos participando como delegados del partido, como representantes del candidato, también fundamentalmente como promotores del voto, como activistas. Toda nuestra estructura está trabajando al 100% con nuestros candidatos. Hemos dado la instrucción a todos nuestros dirigentes municipales, a nuestros dirigentes de base, para que nos sumemos y que de una manera paralela a la actividad del candidato estemos promoviendo el voto, seamos los que bajemos la información a nuestras bases de cuál es la ideología que sustenta a nuestros candidatos, de su plataforma política, que es fundamental, de promover la participación en los foros que se está realizando nuestro partido, foros virtuales, en la que se tiene que oír la voz de los candidatos, la voz de los militantes y de los cenecistas, a efecto de participar y que se vaya conformando esa gran plataforma, esa gran estructura que presentarán nuestros candidatos y que llevarán la voz al Congreso, porque no tenemos duda que vamos a ganar los 7 distritos electorales federales en los que estamos compitiendo, y promover ese voto verde y ese voto que nosotros lo hemos definido como un ejército silencioso que está trabajando y que está cumpliendo sus metas, está cumpliendo las instrucciones que tienen de estar con nuestros candidatos y estar trabajando a favor de nuestro partido. No sé si tengas algo más que comentar. No más decirles a los compañeros que han confiado en nuestra organización para presentar sus proyectos de activos productivos, que estamos dando la batalla para que sean calificados positivos y no de una manera discrecional y de una manera insensible se puedan ser rechazados. Vamos a estar muy atentos de que no por una simple burocracia rompan o desautoricen o cancelen esas solicitudes de proyectos. Pues muchas gracias. Gracias, Ángeles.